Orson Productions présente Quand tu clubais, épisode 1. Tu venais d'une petite ville, et les réponses que tu cherchais, jamais tu n'allais les trouver chez toi. Tu avais d'abord débarqué dans des bars, dans des salles de concert, des festivals, mais ça ne te suffisait pas. C'était encore trop sage et trop conforme pour accueillir ce que tu pouvais devenir. Tu n'avais pas encore l'âge légal de pénétrer dans un club, mais tu voyais cet interdit comme un indice. Ta place y était. Et en effet, c'est là que les choses sérieuses allaient commencer. Tu n'étais pas comme les autres, à tellement de niveaux. Tu le sentais au plus profond, même sous ton déguisement de personne quelconque. Et dans le club, tu allais enfin rencontrer tes semblables. Une faune avec laquelle tu allais partager tes nouvelles valeurs. L'excès et l'excentricité. Merci. N'oublie pas ton ticket. Bonne soirée. Allez, viens avec moi. Tu dansais à ta façon si particulière. Les yeux presque clos, mais suffisamment ouverts pour deviner que tes amis t'observaient en souriant. Tu savais qu'ils aimaient te voir comme ça. Ils essayaient de t'imiter et tu faisais mine de rester concentré sur le beat. Mais cette moquerie tendre participait à ton kiff, plus qu'ils ne pouvaient l'imaginer. Moquerie ou pas, dans ces moments-là, rien ne pouvait te faire arrêter de danser. Si ce n'est une envie de cloper ou de whisky coca. C'est-à-dire là, maintenant, tout à fait cessante. Dans le monde du clubbing, tout le monde connaissait ton nom. Mais presque personne ne connaissait celui qui figurait sur tes documents d'état civil. Personne ne songeait à la distinction d'ailleurs. Et même si ton pseudonyme était parti d'une blague potache, contenait un jeu de mots débile, nul n'y prêtait attention. C'était simplement comme ça qu'on t'appelait. Ta personne, ton personnage, your persona, tout se confondait. La scène de spectacle du clubbing avait ceci de particulier que les spectateurs et spectatrices étaient aussi les personnages et les auteurs du drame. Et toi, avec ton allure, tes costumes, ton charisme, ton histoire, tes répliques, tu tenais chaque soir l'un des rôles principaux. Pardon, je suis désolé. Une personne inconnue avait renversé ta bière d'un geste ample, comme si elle s'était trouvée toute seule dans le champ de blé d'un vidéoclip circa 89. Tu lui en voulais pas, oh non. T'étais si bourré que tu insistais pour t'excuser et lui payer un verre. C'est joli ces paillettes, j'adore. C'est qui t'a fait ça? Tu étais un de ces animaux beaux et délicats des forêts et des marais. Pas trop beau non plus, juste assez random pour te fondre dans la masse. Tu n'étais pas flashy, juste shiny. Pas chamarré, un effet moiré suffisait. Éviter un style apprêté, le côté négligé était indispensable. Calculé cependant, comme est négligé un négligé en soi sur une lithographie des années 30. Bref, ne pas trop parler de vêtements. Classe et subtilement sexy, juste assez pour que les yeux avertis te remarquent et reconnaissent que tu appartiens à ce monde. Les premières paires d'yeux avertis étaient postées à la porte du club. Tu entrais dans les clubs où l'on n'entre pas facilement avec autant d'aisance qu'une étudiante dans une bibliothèque. Assurance et politesse, un brin d'humilité aussi. Il y avait toujours la possibilité qu'on te dise « La bibliothèque va fermer dans 10 minutes ». Tu aimais les lieux, tu les avais arpentés 1000 fois. Tu avais une connaissance précise de leur dance floor, de leur recoin, de leur meilleur spot pour discuter sans crier, pour voir sans être vu, pour embrasser sans déraper, pour bien sentir les basses, ou un filet d'aération, ou idéalement les deux. Tu voulais danser, c'était important pour toi. Une soirée où l'on ne dansait pas pendant des heures sans s'arrêter, où l'on était distraite par des conversations interminables ou des amitiés trop prenantes, était une soirée ratée. T'immerger dans la danse, en solitaire dans la foule, sentir le pouvoir de la musique,
de cette musique qui te transportait sans accroc, sans discontinuité, grâce au mystérieux pouvoir des DJ. Tu flottais. La situation relevait de la grâce. Tu étais une libellule, en suspens dans l'air, au-dessus de la surface plane, d'un étang calme et lumineux. Puis tu te barrais à l'autre bout en moins de 2 si tu sentais que quelque chose clochait dans les 5 mètres carrés autour de ta frêle présence. Quoique ce fût d'un peu grossier. Un regard pesant, une tentative d'approche par derrière, des allées intempestifs. À cet autre bout du dance floor, tu entrais à nouveau dans la musique, comme on pénètre à nouveau dans la mer fraîche après un bain de soleil, pas à pas sûr que tu en avais encore envie. L'incertitude s'estompait, tu avais envie de crier « Elle est super bonne !» Absorbé à nouveau, tu recommençais ta danse discrète, reconstituant avec tes mains chaloupant, paumes à plat et doigts écartés, la bulle autour de toi, celle qui t'isolait et t'exhibait. Tu criais « Tournez de chat !» Ton crew se ramassait. Tu guettais le moment où les gens du bar t'incluraient dans leur tournée de chat à eux. Tu voulais être meilleur pote avec tout le monde. La personne qui parcourait la salle pour ramasser les verres, les DJ, telle personne sombre qui ne t'aurait jamais adressé la parole, telle autre qui semblait appartenir au mur, ces touristes qui ne parlaient aucune des langues que tu parlais, et tes propres meilleurs potes. Tu avais un mot pour tout le monde, un trait aussi pour tout le monde, pour peu qu'une affinité se crée. Si tu regardais ton compte en début de semaine, tu ne comprenais pas comment tu avais pu dépenser autant d'argent le week-end. De quoi défoncer un régime. Mais tu t'en moquais. La journée ne faisait pas de cadeaux, la nuit offrait des shots. Tu vivais pour cette générosité. Tu avais passé des heures à préparer ce look et ce maquillage qui défonçaient tout, très clairement. Dans ce style composite, référencé mais irrévérencieux qui était ta marque de fabrique, et que tes camarades de lycée par ignorance appelaient années 80. Stylé ton look, j'adore les années 80. Bande d'incultes. Excuse-moi, c'était juste pour dire, j'adore tes chaussures. Tu savais que tu étais incroyable. Même, et peut-être surtout, quand tu étais en ramasse totale en soirée. Décadence était un mot un peu tabou, un lieu commun cheap, utilisé par des gens qui l'employaient pour décrire les situations les plus banales. Mais il t'obsédait. Il correspondait à ta vision du monde, forgé dans tes désillusions enfantines. Tu cherchais ce qu'il désignait dans ces caves sombres et dans les miroirs tagués de leurs chiottes. Il devait s'incarner en toi. C'était une sorte de mission, dans ton style, ton attitude, tes épopées d'ingestion de produits, le regard que tu posais, ça et là, et la démesure de tes cernes. Ta position favorite? Par terre, n'importe comment, comme jeté au pied d'un mur et laissé là. C'est comme ça que tes chaussures démentes étaient le mieux mises en scène. Elles te faisaient des jambes de l'espace qu'on était obligé de remarquer. Si on ne les remarquait pas, on trébuchait sur elles. Instant karma. La plupart des clubbers étaient des formes vagues balayées par des lasers kitsch. Yael ne comprenait rien à la lumière. Allait jusqu'à sourire sous les néons violets de lumière noire. Erreur fatale qui pourrissait leur sourire niais. Tu sortais du lot. Les autres étaient des ombres, tu étais une silhouette. C'est gros sac là-bas. Celui-là ? Non, c'est gros sac là-bas, le noir. Quand tu clubais est un podcast Orson Productions, adapté du livre Quand tu clubais, écrit par Kram, avec les voix de Noémie Gnur, Ruru Pepito, Tati Jones, Rita Saturne, Cha Gonzalez, Maria Caro et Covarea. Musique Want de Louisa,
My Body de Jamie Jones et Matters de Monkey Safari, remixé par Chloé. Réalisation Romain Mallet, habillage musical Samuel Sapin pour Merveilleuse Identité, sound design Arthur Maître.